Hnub no txog lub, hnub hais tias kuv los sawv tseem kev los ntawm lawv xub ntiag los mas yog hnub hais tias lub 8 hli, lub 8 hli hnub 22 hmo ntawd tsaus ntuj ib tag hmo kuv maub tsoo los, kuv los tab kuv kuj tsis paub hais tias los hnub nyoog ntev npaum cas thiab luv npaum cas, tab sis thaum kuv los tawm plaws rau peb nrim teb, nrim Nyab Laj sib puas ciam ntawd ces kuv thiaj paub tau tias qhov no yog Nyab Laj teb thiab Suav nyob sib puas ciam lawm, kuv thiaj tsis tshua txhawj lawm, tab sis kuv tseem txhawj rau qhov tias kuv Koj los tsawg hnub thiaj tshwm qhov ntawd? Qhov ntawd kuv los tau, los txog ntawd yog lub 10 hli hnub 18. Hnub 22 mus tab mus txog rau lub, lub 8 hli 22 mus tab mus txog rau lub, txog rau lub 10 hli 18. 18 lub 10 hli mas thiaj tshwm rau teb chaws Cab Tsib, tshwm rau biên giới. Es txog thaum txoj kev mus no koj noj dab tsi xwb, koj txog taug kev? Kuv mus no ces, kuv mus no ces kuv yeej ntshai tias yog kuv yuav tham peb cov lus thiab qhia tias kuv yog neeg txawv teb chaws ces tsam luag yuav, nws muaj nws ib tsa neeg tsam luag yuav ntxias yus coj mus tom ntej lossis tias yuav muab yus coj mus ua phem. Ces kuv kuj tias yeej tsis hais ib lo lus tsis tham ib lo lus li, ua ib yam tus neeg ruam. Mus txog ntawm tias luag tej chaw luag noj mov lossis tias haus dej ces yus tshaib tshaib mus tsis taus lawm lossis kuj tias yog li cas ces kuv kuj zoo ib yam ib tug neeg tias khaws tej tias khoom, me nyuam yaus tias khaws tej khoom tias kau ka tej tias pauv ke tej no, kuv kuj tias khaws tej ntawd taug kev ib yam li tias khaws tej ntawd mus txog rau ntawm lawv tej tsev ntawd ces kuv kuj mus ua ib yam li tus neeg tias hais lus Suav los kuv kuj hais tsis meej ho hais lus peb teb chaws no los luag kuj paub tias yus yog neeg txawv teb chaws ces kuv kuj ntshai ces kuv kuj ua ib tug tias ua tes ua taw li xwb ces luag kuj pab muab yus tej khoom ua tus ruam xwb luj ces luag kuj cev tias daim puav nyiaj rau yus. Muaj tej tug tias luag kuj saib yus hais tias ntshe tus neeg no tsis txawj hais lus tsis txawj khwv noj, ces cov neeg hais tias ua laj ua kam ces luag kuj tias muaj tej tus tias kuj cev nyiaj cev txiaj ho yus mus txog ntawm lawv tej tias khw noj mov tej tias luag kuj tias cev ib ntim mov ho sis tias ib lub npeev npau xwb. Nws kuj yog li ntawd, tej tus kuj muab tej hwj dej li ntawd rau yus, ces kuj dhau tias ib hnub dhau ib hnub. Es koj kuj paub noog lawv tias koj yuav los rau teb chaws Cab Tsib los koj yeej tsis noog, koj kuj mus xuas kev mus? Kuv yeej tsis nug li ntawd. Kuv nug ces luag yeej yuav tias luag yeej yuav nug ib qho tus tias lý do tuaj. Qhov ib luag kuj tias yus kuj qhov no yus duav yus xwb, tej zaum luag kuj tsis ua cas, luag kuj yuav muab yus coj mus nkwm rau hauv nom tswv kuj muaj, tsam luag kuj yuav muab yus ib tug neeg tsis muaj ntaub ntawv luag kuj yuav muab yus ntxias coj mus tias muag rau lwm lub teb chaws tsis muag rau lwm qhov tsam yus rov tsis tau lawm thiab los kuj muaj, mas yus kuj ntshai ntau tsav ntau yam. Vim tias qhov no yus kuj paub tsis tau, yus kuj ntshai ntau tsav ntau yam tias yus kuj ua ib tug neeg tias ruam li plaub hau los ntxhov poog li os, ntsej muag yus tus kheej los yeej tsis tu li ntawd, es khaub hlab hnyo los li ntawd, tes taw los yeej tias los los to tag khau ntuas tag ces tej lub sij hawm tias yeej tias los taw liab li. Ces muaj tej tug ces los txog tej tias kiab khw no yom, los nrhiav tawm tej kiab khw tias luag cev zaub cev mov, luag kuj tias muab, luag kuj tias muab tej nkawm khau tej pub yus rau tej. Luag kuj xav tias yus yog ib tug neeg tias nyob ntawm tej xwb ces luag kuj tsis li yus. Yus yuav mus qhov twg los yus kuj tias lawv cev nkawm khau rau yus ces yus kuj tias thov thov ua tsaug ces yus kuj tias los mus lawm xwb thiab. Ces pheej phoom ib hnub los mus dhau ib hnub, ib hmos los mus dhau ib hmos. Lub sij hawm thaum tias kuv pib tawm ntawm tias lawv ntawd los ces kuv muaj tias kuv kuj yog ib tug neeg tias rog muaj nqaij muaj tias 68 txog 70, tab sis kuv pheej los pheej los, thaum tias kuv los poob rau peb teb chaws Nyab Laj no kuv mam tias rov qab nce tsis luj kuv tias kuv yeej tias ib zaug no muaj 52 lawm xwb. Mas nws kuj tias poob tag nrho yeej tam ib yam li tshuav txoj sia lawm xwb. Ces kuv kuj tias yeej ntshai tshaj plaws li thiab ntag. Ib zaug no mas thiaj tias xam tau tias lub ntuj los sis tias muaj qhov muag thiab thaum yus ua yus qhov txhaum mas yus yeej tsis paub tias muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij muaj leej twg li, tab sis ib zaug no yus pom tau tias ib tug nom tus tswv los sis ib tug viv tus ncaus tus twg cem yus thiab tus twg cem yus nthe nqho mas kuv xam tias tej ntawd yeej yog lus tag nrho, yeej yog lus zoo tag nrho, vim ces yus yeej ua tsis yog thiab luag yeej tias hlub yus tshaj plaws, khuv leej yus tshaj plaws ntag. Ib zaug no kuv tus kheej ces yeej tseem noj tsis tau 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 mov li, los tau tias muaj ib khw lawm, muaj tau ib tuag lawm, tab sis yeej tseem noj tsis tau tau ib qho tias yuav noj tau tsau li, vim yog nws tseem muaj qhov ntshai thiab muab yoo ntau lawm, tshaib los tshaib heev lawm. Ces kuv tus neeg ces ib yam li tias tsis tshua, me ntsis tsis tshua paub hais tias yuav tias kom tso siab rau yus tus kheej tias yuav noj tas tsau li. Thaum kuv los lub sij hawm ntawd, thaum tshaib tias tshaib tshaib heev tshuav txoj sia, thaum noj tias noj rau los yeej tias ua mob rau yus tus kheej, yeej tias noj ntuav noj ntuav lawm kuv los yeej lob sis txhawj kuv tus kheej thiab. Tab sis kuv tias yog no los kuv yeej tias ua tsaug tshaj plaws li thiab, es muaj txoj hmoo rov qab los txog tias kuv tsis paub tias luag lwm leej lwm tus mus zoo li cas thiab txom nyem npaum cas tab sis ntxiv kuv thiab tsis paub tias xav yuav hais li. Koj hais ib los rau tias peb cov ntxhais, cov poj niam nyob rau teb chaws Viaj Nam no yog leej twg tseem ho xav mus rau Suav teb seb ua li cas, tseem tsis muaj tej tus mus. Hais li no rau nej cov hais tias cov hlob cov yau thiab cov me ntxhais sawv daws thiab cov niam tsev sawv daws tias tseem muaj leej twg ntxias mus yuav ua li cas. Luag lub neej zoo tshaj yus lub tab sis luag tseem xav txo yus. Nej tsis txhob zoo ib yam li tias kuv yav tas no los vim tias kuv muaj ib qho tias ruam txom nyem, ntshaw noj ntshaw hnav luag ntxias tias mus tom ntej zoo tshaj, mas tsis paub thiaj li mus, tab sis mus tom ntej tsis zoo, tsis zoo ib yam li qhov lawv hais. Tus neeg tias muaj txoj hmoo pes peem rov qab los txog na, tej tus twb tsis paub tias mus twg lawm. Nej cov tias nyob tom qab, nej cov tseem hais tias nyob rau txoj kev raug luag haub luag ntxias thov thim, muab lub siab lub ntsws mus xav, tsis txhob coj tias zoo li tias peb cov tias ruam ruam. Yus xav tias mus tom ntej yuav zoo tshaj qhov ntawd tab sis tsis yog li ntawd. Cov me ntxhais nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no txom nyem tshaj. Yog yuav noj yuav haus ces mus khwv, yuav xav tau qhov zoo tias siv zog kawm ntaub kawm ntawv thiab siv zog tias pab niam pab txiv mus khwv thiab. Nim no tias txoj kev ua dag ua zog peb teb chaws Nyab Laj los nws yeej muaj. Tsis txhob hais tias xav ruam ruam. Cov neeg xav ib yam li kuv xav mas yeej yog tias ntau thiab coob tshaj. Ib zaug no tsis paub tias tej tus zoo li cas tab sis kuv kiag mas txom nyem tshaj plaws. Kuv yeej muaj Facebook thiab. Yog tias leej twg tseem xav rov qab mus rau Suav teb mas khwv yim sau kuv lub npe Facebook hais tias Yaj Lis Vwj no, khwv yim nrhiav kuv, kuv mam nrog nej sawv daws tham tau thiab kuv yeej teb tau tag nrho txhua tsav txhua yam uas kuv mus ntawd hais tias zoo li cas. Yog tias nej leej twg tseem yuav mus rau Suav teb thiab hais tias yuav mus nrhiav lub neej tshav ntuj tom ntej no, sawv daws khwv yim sau kuv lub Facebook tuaj nug kuv, kuv yeej teb tau nej txhua leej, kuv yeej teb tau txhua txhua tus, kuv yeej txais tag nrho, kuv mam qhia ib puas tsav yam txoj kev hais tias txom nyem siab ntsws rau nej txhua tus. Los sis hais tias ib tug me tub los ib tug me ntxhais, hais tias ib tug niam tsev los sis hais tias ib tug hluas nkauj, txawm yus yuav txom nyem tsis muaj tus hlub tus khaws yus los nyob nrog niam nrog txiv, muaj nom muaj tswv, muaj teb muaj chaw tswj hwm yus lub taub hau, yus txom nyem npaum twg los muaj nom muaj tswv pab. Ho ib tug neeg mus rau sab nraud tsis muaj ntaub muaj ntawv, luag yuav nyiam caij tsuj li dev los twb muaj. Yog leej twg xav paub ntau tshaj qhov no khwv yim sau kuv Lis Vwj Facebook, kuv mam li teb rau nej txhua txhua tus. Kuv lus muaj li no xwb, nej sawv daws ceev ceev faj rau cov tub ntxhais hluas los kuj yog. Tam sim no cov nyob rau ntawm ntim Suav teb mas luag tuaj ua, luag lam tuaj muag me ntaub me xov tuaj hais tias muag xyooj fab pej luam tej ntawd ua laj kam li ntawd noj, tab sis qhov tiag luag tuaj saib saib nim no luag cov me ntxhais nyob rau tias nruab khw thiab tiaj nrag luag yeej tsis kav mus haub mus ntxias lawm. Tab sis peb cov me ntxhais nyob rau pem roob toj siab yog tus twg ib nyuag me txom nyem zog ces tus ntawd ces luag yeej yuav tsis ntseeg tus ntawd haub ntxias xwb. Thaum ntej luag ntxias nej luag hais zoo luag, nej xav tau yam twg luag twb yuav txhawm zias kom nej tau, tab sis qhov ntawd tsis npaum ib yam thaum luag muab nej muag tau ib teg nqi. Nej cov me ntxhais sawv daws, yog tias tau hnov thiab tau pom hais tias cov hais tias video thiab cov lus uas kuv tham no yog tias tsis ntseeg thiab tsis nkag siab los khwv yim sau kuv Lis Vwj Facebook, thooj yim kuv, kuv khwv yim teb kom tau rau nej thiab nrog nej tham tau txhua lub sij hawm. Li ua tsaug rau koj tus muam piav rau sawv daws. Hnub no kuv tus muam Lis xeem Vwj, nws yuav nyob rau lub zos Pav Haub, xav Kom Tooj nws los yuav txiv rau tom lub zos Hua Lwj, nws khiav mus rau tom Suav teb mas lawv ntxias, cov tub hluas ntxias mus rau muag rau tom Suav teb puag xyoo 2016 yom, 2016. Yog no nws khiav dim rov los, nws los tau yuav luag muaj ob hlis, yuav luag muaj ob hlis thiaj khiav ntawm qhov nws nyob ntawd los mus tshwm rau teb chaws Cab Tsib. Hnub no nws kuj txom nyem no nws tuaj nqa ris tsho tom peb lub quầy hàng miễn phí xav Kaum Maj, muab ris tsho rau nws coj mus hnav ua neej. Nws piav li ntawd rau nej sawv daws tau paub hais tias yog yus tseem muaj ib lub siab xav yuav tso kwv tso tij, yuav tso txiv, tso yus tej txheeb ze khiav mus ces yuav tsis muaj ib qho zoo. Yus yuav tsum siv zog nyob, pov hwm lub zej lub zos, pov hwm niam pov hwm txiv, siv zog khwv kom lub neej thiaj yuav vam meej. Yog tias yus khawm noj khawm haus, yus xav tias muaj ib qho yuav zoo dua no ces yuav tsis muaj. Hnub no twb tau mloog tus muam nws piav, nws twb quaj quaj, nws los tau ob lub, yuav luag muaj ob hlis mas los ua dab ua tsov luag, mas thov noj ua tus ruam, thov noj taug kev rhuav, mas thiaj muaj hmoo thiaj los tshwm txog qhov no. Mas piav li no xwb, yog nws twb hais rau nws lub Facebook lawm. Leej twg tseem ho yuav xav mus no mas ho nrog nws tham ntawm nws lub Facebook ho paub. Peb los sib ua tsaug rau kwv tij neej tsa tau xyaum tias txhob mus xyaum txoj kev zoo, yuav xyaum qhov txoj kev hlub niam hlub txiv, yuav sib saib lub zej lub zos, yuav pov hwm yus lub teb lub chaw. Tsis muaj ib lub teb chaws twg yuav zoo npaum yus lub teb chaws Việt Nam no lawm. Hais li ntawd rau sawv daws paub.